bunun elebaşını Peter Pilz yapıyor. Partisinde bulunan Berivan Aslan, PKK sempatizanı milletvekili, darbeden 2 hafta sonra atmış olduğu tweette Avusturya'daki AK Parti sevdalılarını istihbarata bildirdik, gereği yapılacak diye tweetleri var. Bunları da elimizde. Bu konuyla ilgili de yanımdaki konuma dönmek istiyorum. Hakan Gördü, hayırlı akşamlar. Avusturya'daki tutumu nasıl buluyorsunuz? Türklere karşı yapılan yaptırımlarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Avusturya'da özellikle dediğiniz gibi bazı milletvekilleri, Peter Pilz bunların önlerini çekmekte maalesef ilk etapta gayet ırkçı, gayet ötekileştirici bir siyaset izlemekteler. Buradaki Türk diasporası bu konuda çok ezilmekte ve şu an biz üstümüzde hissettiğimiz baskılar bir şekilde bir hayra da vesile oluyor. Çünkü artık buradaki Türkler de siyasete ilgi sarmakta ve ilgilenmekte ve dev gözünü açtı demek istiyorum. Artık insanlarımız böyle sözde temsilcileri değil, PKK sempatizanı temsilcileri değil, gerçekten bu Avusturya'da yaşayan Türk azınlığı için çalışabilecek samimi insanları seçmek durumunda olduğunu anladı ve önümüzdeki seçimlerde umarım onlar bir şekilde hiçbir yerde platformda yer bulamayacaklar. Ayrıca Orhan Sali, Peter Pilz bugün devlet basın ajansından bir bilgi yayınladı, APA'dan. Yarın saat 10'da basın toplantım var. Burada Erdoğan'ın takip ettiği 2 tane Avusturyalı Türk'ü basın önüne çıkartacağım dedi. Peter Pilz'in listesinde olan bir kişi de Hakan Gördü'dür. Dün yine bir canlı yayında birlikteydiniz kendisiyle birlikte. Manşetlere taşıdı sizi. Bir gün önce bizleri taşıdılar A Haber'e. Rahatsız oldular bu olaya parmak bastığımız için. Bu konu hakkında da izleyicilerimizi aydınlatabilir misiniz? Avusturya'da birkaç kişiyi kullanarak yine dediğimiz sempatizan milletvekillerini öne sürerek burada her şekilde samimi bir ifadede Türkiye'deki durumu gerçek anlamıyla anlatan insanları afişe eden insanlar şu anda Avusturya gündemini belirlemekte. Peter Pilz 2 gün önce bildiğiniz gibi ben de onunla bir programa çıktım ve stüdyo arkasında bana işaret ederek bu insanları biz mahkemeye çıkaracağız ve içeri tıkacağız diye bir ifadede bulundu. Ben de sizin demokrasiniz bu mu dedim, sizin demokrasi anlayışınız bu mu dedim. Özellikle bu Peter Pilz'in hazırladığı ajan dosyası adında ATİP, yani buranın Diyanet'e bağlı olan cami ve Avrupa Demokratlar Birliği gibi burada köprü kurmakla vazifeli olan STK'larımızı fişlemekte ve belge diye sunduğu şeyler paçavradan ibaret. Hiçbir anlam taşımamakta. Burada itham ettiği, yani bütün her türlü muhalefeti AK Parti MİT vasıtasıyla ATİP ve diğer aslında hiç alakası olmayan kurumları karalayarak, lekeleyerek onları zan altında bıraktı. Ve burada çok önemli görevler alan, entegrasyon için çalışan bu kurumlarımızı karaladı. Ve okuduğunuz zaman belge dediğiniz belge diye geçmez. Yani o ismi hak etmeyen kağıtlarda, kağıt parçalarında Gülen ve FETÖ terör örgütüyle alakalı Diyanet bilgi istemiş. Ve buradaki ateşeler bu birkaç kurumun buna yakın olabileceği bilgisini vermiş. Ama kendisi hazırladığı belgede burada Avusturya'da dürüstçe siyaset izlemek isteyen insanları ismen karalamış, ismen afişe etmeye çalışmış ve şu an bütün Avusturya medyasını bizim üzerimize salmak istiyorlar. Ama foyaları çok şükür ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Şimdi bir de şuna değinmek istiyorum Hakan Gördü. Yeşiller Partisi evet kampanyasına karşı bir tutum sergiliyor. Evet. Ama aynı Yeşiller Partisi'nde siyaset yapan PKK sempatizanı Berivan Aslan önümüzdeki hafta CHP milletvekilleriyle birlikte, evet, Eren Erdem, Sezgin Tanrıkulu'yla birlikte Avusturya'nın Tirol eyaletinde üçlü bir konferans verecek. Evet. Yani bir PKK sempatizanı Berivan Aslan açık açık söylüyor bunu. Bunun yanı sıra da Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleri Eren Erdem ve Sezgin Tanrıkulu'yla birlikte bir dernekte hayır için kampanya yapacaklar. Avusturya milletvekilinin hayır kampanyasında yer alması sizin için nasıl bir durum? Hayır kampanyasında yer alması beni şaşırtmıyor. Avusturya siyasetinden fazla Türkiye siyasetini buraya kendisi taşıyor. Maalesef ve insanlarımızı 2-3 tane bu şekilde insanı dizmişler sözde milletvekilliğine. Kimsenin vekili oldukları yok. Burada sempatizanlıkla bir yasa dışı örgütün sempatizanlığını yaparak bir yerlere gelmiş olan insanların sistemli bir şekilde, organize, örgütsel bir şekilde her fikrini beyan eden, her köprü kurmak isteyen insanı ya AK Parti faşizanı,
Ya Bozkurt olarak burada neredeyse Nazi ile aynı tutum, aynı yer, aynı statüye sahip kıldılar algı operasyonlarla. Evet, mesela milliyetçi Hakan, arkadaşlarımızı. Bu şekilde Ramazan. Bunun elebaşını Peter Pilz yapıyor. Partisinde bulunan Berivan Aslan, PKK sempatizanı milletvekili, darbeden 2 hafta sonra atmış olduğu tweette Avusturya'daki AK Parti sevdalılarını istihbarata bildirdik, gereği yapılacak diye tweetleri var. Bunları da elimizde. Bu konuyla ilgili de yanımdaki konuma dönmek istiyorum. Hakan Gördü, hayırlı akşamlar. Avusturya'daki tutumu nasıl buluyorsunuz? Türklere karşı yapılan yaptırımlarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Avusturya'da özellikle dediğiniz gibi bazı milletvekilleri, Peter Pilz bunların önlerini çekmekte maalesef ilk etapta gayet ırkçı, gayet ötekileştirici bir siyaset izlemekteler. Buradaki Türk diasporası bu konuda çok ezilmekte ve şu an biz üstümüzde hissettiğimiz baskılar bir şekilde bir hayra da vesile oluyor. Çünkü artık buradaki Türkler de siyasete ilgi sarmakta ve ilgilenmekte ve dev gözünü açtı demek istiyorum. Artık insanlarımız böyle sözde temsilcileri değil, PKK sempatizanı temsilcileri değil, gerçekten bu Avusturya'da yaşayan Türk azınlığı için çalışabilecek samimi insanları seçmek durumunda olduğunu anladı ve önümüzdeki seçimlerde umarım onlar bir şekilde hiçbir yerde platformda yer bulamayacaklar. Ayrıca Orhan Salih, Peter Pilz bugün devlet basın ajansından bir bilgi yayınladı APA'dan. Yarın saat 10'da basın toplantım var. Burada Erdoğan'ın takip ettiği 2 tane Avusturyalı Türk'ü basın önüne çıkartacağım dedi. Peter Pilz'in listesinde olan bir kişi de Hakan Gördü'dür. Dün yine bir canlı yayında birlikteydiniz kendisiyle birlikte. Manşetlere taşıdı sizi. Bir gün önce bizleri taşıdılar A Haber'e. Rahatsız oldular bu olaya parmak bastığımız için. Bu konu hakkında da izleyicilerimizi aydınlatabilir misiniz? Avusturya'da birkaç kişiyi kullanarak yine dediğimiz sempatizan milletvekillerini öne sürerek burada her şekilde samimi bir ifadede Türkiye'deki durumu gerçek anlamıyla anlatan insanları afişe eden insanlar şu anda Avusturya gündemini belirlemekte. Peter Pilz 2 gün önce bildiğiniz gibi ben de onunla bir programa çıktım ve stüdyo arkasında bana işaret ederek bu insanları biz mahkemeye çıkaracağız ve içeri tıkacağız diye bir ifadede bulundu. Ben de sizin demokrasiniz bu mu dedim, sizin demokrasi anlayışınız bu mu dedim. Özellikle bu Peter Pilz'in hazırladığı ajan dosyası adında ATİP, yani buranın Diyanet'e bağlı olan cami ve Avrupa Demokratlar Birliği gibi burada köprü kurmakla vazifeli olan STK'larımızı fişlemekte ve belge diye sunduğu şeyler paçavradan ibaret. Hiçbir anlam taşımamakta. Burada itham ettiği, yani bütün her türlü muhalefeti AK Parti MİT vasıtasıyla ATİP ve diğer aslında hiç alakası olmayan kurumları karalayarak, lekeleyerek onları zan altında bıraktı. Ve burada çok önemli görevler alan, entegrasyon için çalışan bu kurumlarımızı karaladı. Ve okuduğunuz zaman belge dediğiniz belge diye geçmez. Yani o ismi hak etmeyen kağıtlarda, kağıt parçalarında Gülen ve FETÖ terör örgütüyle alakalı Diyanet bilgi istemiş. Ve buradaki ateşeler bu birkaç kurumun buna yakın olabileceği bilgisini vermiş. Ama kendisi hazırladığı belgede burada Avusturya'da dürüstçe siyaset izlemek isteyen insanları ismen karalamış, ismen afişe etmeye çalışmış ve şu an bütün Avusturya medyasını bizim üzerimize salmak istiyorlar. Ama foyaları çok şükür ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Şimdi bir de şuna değinmek istiyorum Hakan Gördü. Yeşiller Partisi evet kampanyasına karşı bir tutum sergiliyor. Evet. Ama aynı Yeşiller Partisi'nde siyaset yapan PKK sempatizanı Berivan Aslan önümüzdeki hafta CHP milletvekilleriyle birlikte Eren Erdem, Sezgin Tanrıkulu'yla birlikte Avusturya'nın Tirol eyaletinde üçlü bir konferans verecek. Evet. Yani bir PKK sempatizanı Berivan Aslan açık açık söylüyor bunu. Bunun yanı sıra da Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleri Eren Erdem ve Sezgin Tanrıkulu'yla birlikte bir dernekte hayır için kampanya yapacaklar. Avusturya milletvekilinin hayır kampanyasında yer alması sizin için nasıl bir durum?
Hayır kampanyasında yer alması beni şaşırtmıyor. Avusturya siyasetinden fazla Türkiye siyasetini buraya kendisi taşıyor. Maalesef ve insanlarımızı 2-3 tane bu şekilde insanı dizmişler sözde milletvekilliğine. Kimsenin vekili oldukları yok. Burada sempatizanlıkla bir yasa dışı örgütün sempatizanlığını yaparak bir yerlere gelmiş olan insanların sistemli bir şekilde, organize, örgütsel bir şekilde her fikrini beyan eden, her köprü kurmak isteyen insanı ya AK Parti faşizanı ya Bozkurt olarak burada